Baba tebango. Mbuyande. Ee, esweta nere kwabeka Jumapili gocha ekanisa. Ngai kwagora agasweta kari korwa. Akaya. Ee. Oo. Bono rende, agasweta kari nagani orankonya, ekegeni nkere natwarire. Ee. Ekegeni gia cheni. Cheni tomaeti? Cheni, cheni oyo okooni sabuni para, sabuni echi chia amache. Ekegeni akabwate. Ee. Cheni oyomo oria omosani one bw'enkoro oria ekero abwate ekegeni nkoenda kere mbwate ekegeni. Ee, lakini bono tore tokaberana abanto ba Nyasaye gotwe bakwaberana. Ee bono. Ekerero, ekerero kare bwoye omwana oria oye, oria ore standard five, ekero arenge omoke takorereti kerero, bono bamwao gekora bono. Ee, ekebwataniwa na okwaroka kwaye. Ee. Kabisa. Ee. Ee. Emereng'anio. Kegoteba ng'a Emereng'anio. tobaisa koria endagera y'omonto ogokomorera. Obaisa koria endagera eyio igo oraroke. Kwana gosoma ekebugu eke. Nabo ndoche nakerorire, ko tinda tinda tinkeranswa buya yaani ogokerora kerokio ninkoroche. Amang'ana ayio okogenda ase abasani kwamanya kogenda koria endagera lakini mwaetanete aya agoseka iga amaino okora ng'a gwakaga ng'a nabo. Eh. Okobeka nonya na esumu. Tiga egosori iga egento buna eki nkerebu. Ebuku ya Nyasaye. Yaya tigokwana. Emereng'anio. Ireu. Natebe emereng'anio 23 verse 6 ogende osome. Tobaisa koria endagera y'omonto ogokomogorera igo orayerie oroke. Nomanyete ng'a nki emineti ekero omonto aye ebible egoteba ekero Nyasaye agoteba ng'a orie endagera. Igo ting'enda kegeni. Onye koigwete aye nagotebia taragosoa nkiusi naye okorora bono, ntache nkorute tobe omwana. Ooh namanyire ore omong'aini sana. Igo nagasweta karia otaeti kong'a, naki okong'itera omoyo buna ntige sawa aye tiga aye nabo nkoenda nsabe esweta ang'ao. Nabo aye onye ne esweta otaeti kong'a ase enchera enyia it's okay, tiga aye nabo nkogora nabo nkosaba ang'ao. Manya esweta nabo ngokogochera nonya echiro. Ao. Ata inga aba abaiseke bono iga nabo eranyore ogontebia iga ng'a nekegeni kwabwate, nigo origetie enchera y'ogonsaba agasweta kane ochiere ase akamura kwanyorire gakare gokonyuoma, ogende nagasweta kane baba nekamereire gokora ekeombe mpaka nagorie. Yaya, bono omonto aranyore okonyuoma nesweta nkogora gose netumboka ati ndabeke? Nesweta ndabeke? Gaki noro omoiseke okonyuoma gocha bono inki gekorokwa etumboka ati ninki bwekobeka gose gochia igoro? Ee, ero bono. Ogoseruka kegima na kegima. Ao. Anyway, bono omanyete kwang'ita omoyo, igo igo yaani, igo amang'ana ayio are ebuku boronge boronge. Nokoenda osome, tobwati buku? Emereng'anio 26. 23, gaki naye nkoigwa kare tori gosoma bibilia okorora abwo okong'aineria ng'a ngosoma ore bibilia. 23 23 verse 6. Oh, 6 eyio natang'ani moto. Yaani torochi buna gwateba 23 6 bono natang'ani 6 igaa naira teri igaa. Nobwate esimi? Esimi eye nimbwate. Okwekong'akera nkoigwa efasi eyio nisome. Mpaka ngwakere. Lakini tinkweba. Bono ekegeni eke, sawa natigire aa, onye onye naboigo buna omonto mwagosani nabo arabe na egento akorigerereti. Eh, gose iga akorigia obosani okoba abwate etobi eria ya kare. Ya kare. Akorigetie egere agoikere, agokorere obo naye tokomanya ng'ai agochia gokonyorera gose goika akorosie obosani. Abwo aro omanyete gwantebirie ekeene. Bono aye okore. Bono mogogontiga naende igaa. Ng'aki ogotoita tokore. Sawa bono, mbuya mono, mbuya mono ase obosemi.